Preparaw ya el mga supporters del Presidential Mayor Rodrigo Duterte para el de este visitar a Nacional de Zamboanga na Lunes. Asigun pa el antes presidente del IBP Zambasulta Chapter, Attorney Emilio Aquino. Sila el conduci con el motorcade antes de anda sila na Zamboanga City Coliseum para el de este political rally junto con el Vice Presidential Senador Alan Peter Cayetano. We are all looking forward. In fact, preparations are underway. We been todo excited, no? Because we expect a good crowd. In fact, in una sa di concern how to deal with crowd control. So far, we expect him coming over kasi on May 2, no? As a, he's flying in from Pagadian. Antisipa sigun si Aquino que el llega miles del mga supporters di Duterte, el quien participa na di la motorcade, iabuya na Coliseum. Por eso ahora pa lang, sila ta arreglaya con el posible traffic congestion que el lleva el presencia di Duterte. Conservatively, we would expect the entire Coliseum to be filled up, no? And we do expect outside then also will have to be filled up. So, in fact, we are tiyan kita mga LED walls, no? Outside, just only so that those who could not no longer be accommodated. That's why probably we are asking kanila to please first come, first serve basis for those and pwede pasensya, but tiyan kita el LED walls afuera. Ta cree si Aquino que tiempo ya para chen un Mindanaoan presidente el país y ta cree ele que este el puede resolver con el problema del crimen y droga na nasyon. Every time you open the TV, what do you see? Di ba? Mira, it's all sorts of really, really bad news. Beheadings here, rape there, kidnappings and all. People just don't feel safe at all. I am a lawyer myself, and I know how it is, and that's we have to deal with those realities. But I'm afraid for my children, my grandchildren. Siyempre, todo kita tiene miedo di aton mga anak. That explains even why the OFWs, no, overwhelmingly supports Digong. Ya llega también el Advance Party de Duterte. Ta encabeza el abogado también si Attorney Larry Pasquil. Ta cree también asigun ele que grande cambio el cosa puede llevar si Duterte na di aton nasyon. The overall kwan di mayor is kita-kita lang tan mas malo kina Zamboanga, kita-kita lang matahan, ikaw lang kita Pilipino is his campaign is for the welfare of everybody. Y alarga también pasaplit el mga abogado acerca el cosa ta sale el senador Trillanes que asigun chen escondido sen si Duterte na bangko. El timing this issue, he did it right after the debate where Mayor Duterte won't have a time to refute it on the air. So it's purely black propaganda. Because if I were to believe him, he got is from various sources, no? Yan singaw era sa even before. Such an amount, no? 200 cuanto kel million daw, talya. Ah, porque ara lang, kasi sali. Este Mayo 2, amo el primer vez tiempo ya visita el alcalde del Davao para man kampanya na siyudad de Zamboanga. Albert Luna, Dateline Zamboanga.